Mũndũ na mwĩo mĩtũkĩ nĩ mwĩkĩa kĩlole. Mũndũ na mwĩo na mwĩo mĩtũkĩ nĩ mwĩkĩa kĩlole. Andũ matukũ twĩkũna sana ĩla numa ya wasili. Andũ matukũ twĩkũna sana ĩla numa ya wasili. Ũkalilikana ta lasima kĩla mũndũ wese nambe. Ũkalilikana ta lasima kĩla mũndũ wese nambe. Kũmwĩkĩa kĩlole, lazima kĩlole. Na kũmwĩkĩa kĩlole, lazima kĩlole. Abisani no kĩlole, namo maji na kĩlole. Abisani no kĩlole, namo maji na kĩlole. Kumaanisha kĩlole no mwisho wa mũshene. Kumaanisha kĩlole no mwisho wa mũshene. Nĩkũsongithya wa mwendya, na kũkunĩka shambiki. Nĩkũsongithya wa mwendya, na kũkunĩka shambiki. Shambiki syakwa, nĩkwati na kĩlole. Nangaelesya shambiki syakwa, aimũkwati na kĩlole. Wanindeka na wanindeka, mamende mũkase no mũshene. Wanindeka na wanindeka, mamende mũkase no mũshene. Ĩndĩ yu nayo mwĩkĩe kĩlole mpaka syana sya kĩseke. Ĩndĩ yu nayo mwĩkĩe kĩlole mpaka syana sya kĩseke. Kumaanisha kĩlole ndio mwisho wa mũshene. Kumaanisha kĩlole ndio mwisho wa mũshene. Na kũkunĩka shambiki. Na kũkunĩka shambiki. Shambiki, nĩ kĩnengo kyakwa sama, kyakũtanĩthya shambiki, nĩ kĩnaya kĩlole, mpaka mwisho no kĩlole, nĩ kĩnaya kĩlole, mpaka mwisho no kĩlole. Kile kikaeka sama o. Ova umelea, we mwana. Ũndũ wavo, yonana ya filo, mwene dish. Na nĩngũlũnũkile kĩvo kyaũ kĩlole, nĩ kĩtembeu, na nĩ kĩnonoku, va Kenya, wĩthotesi. Shauri ya mũnene. Shauri ya Siva Ngwingwi. Siva Ngwingwi. Wabukula Mutesi. Business wa Kilole. Kuna Spika Kumi, eh? Wake. Ana katewe. Uko na guro. Busy, busy. Kuma kuesiane. Kadha. Shauri ya mũnene. Mwingi na sana. Ketheka ikuya. Kangocho. Eliza. Siana Peter. Nora na Wanza. Kilole, Kilole, Kilole. Samako ni ngothono, ni ngothono. Samako ni ngothono, ni ngothono. Kilole, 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 Kilole. Samako ni ngothono, ngothono. Samako ni ngothono, ngothono. Kilole. Kilole, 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 Kilole. Samako ni ngothono, ngothono. Samako ni ngothono, ngothono. Kilole, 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 Kilole. Samako ni ngothono, ngothono. Samako ni ngothono, ngothono. Ĩndĩ Anita nĩũkũlya ũndũ wa sikũkũ weki, etena mũvango we wĩũka kana nĩ mami waleile. Ĩndĩ Anita nĩũkũlya ũndũ wa sikũkũ weki, etena mũvango we wĩũka kana nĩ mami waleile. Naseng'ie mũno sua sua emakoka na nĩngĩ, wĩthĩa Anita wambĩie ndũtĩa kweli ũkoka. Naseng'ie mũno sua sua emakoka na nĩngĩ, wĩthĩa Anita wambĩie ndũtĩa kweli ũkoka. Ngalile mũno sua su nĩkwetele na Ngai, sana kũnyamana nĩũka ngakĩte kũka ngakwĩsĩa. Nĩkalile mũno sua su nĩkwetele na Ngai, sama kũnyamana nĩũka ngakĩte kũka ngakwĩsĩa. sua sua nĩta wamanya nĩũka. Waleile kũtũma Keni akoka kũndavya nĩũka. Wavĩtisye mũno sua sua nĩta wamanya nĩũka. Waleile kũtũma Keni akoka kũndavya nĩũka. Neewie woo mwingĩ Anita watia sua sua, ona zawadi nakwĩie na kĩtio ndekalinawa. Neewie woo mwingĩ Anita watia sua sua, ona zawadi nakwĩie na kĩtio ndekalinawa. Ĩtina wa vau nakwatie valũa waku Anita, ũmbonethetye ngweteele ũisyoka sukulu ũkoka. Ĩtina wa vau nakwatie valũa waku Anita, ũmbonethetye ngweteele ũisyoka sukulu ũkoka. Ĩndĩ sua sua, ko wawaie. Ĩndĩ sua sua, ko wawaie. Kana mwanya, we wakwaie. Kana mwanya, we wakwaie. Nĩwanzengisye mũno sua sua. Nĩwanzengisye mũno sua sua. Ndwangenga sua nomwe. Ndwangenga sua nomwe. Vai nũndũ nĩngũmĩĩsya. Vai nũndũ nĩngũmĩĩsya. Ĩndĩ sua sua, ko wawaie. Ĩndĩ sua sua, ko wawaie. Tene waĩva. Ĩndĩ sua sua, tene waĩva. Ĩndĩ sua sua, kana mwanya, we wakwaie. Kana mwanya, we wakwaie. Nĩnasengie mũno sua sua. Nĩnasengie mũno sua sua. Ndwangenga sua nomwe. Ndwangenga sua nomwe. Vai nũndũ nĩngũmĩĩsya. Vai nũndũ nĩngũmĩĩsya. Nĩngũmĩĩsya. Unaona kwani wa mũndũ we? Wavula mũndũ wĩsĩ, vamuna wakwa. Ĩndĩ kyatiũnya kwanza. Silingi 10. Ndolo kasonga. Hapo. Wĩ mũno mbolea, wĩ mũno vathe, wĩ mũno mbolea, wĩ mũno kĩko, nĩsosova wĩ vathei, wĩ mũno kasia, nĩsosova wĩ vathei, wĩ mũno kasia, sura yaku no yoteki, kĩtimba ũkwĩte ngole, sura yaku no yoteki, kĩtimba ũkwĩte ngole, minondo minonoka, nĩsana ya kĩndondia, minondo minonoka, nĩsana ya kĩndondia. Syau! Kelĩtu wĩ ndeki, mũndũ malaya. Kelĩtu wĩ ndeki, mũndũ malaya. Namba syaku ndisotela, kweli syana nzũkĩ. Namba syaku ndisotela, kweli syana nzũkĩ. Facebook mwasoteki, WhatsApp nayo noteki. Facebook mwanoteki, WhatsApp nayo noteki. Kĩtimba wĩkwatwa mpaka, nĩkyokora ũtokea. Kĩtimba wĩkwatwa mpaka, nĩkyokora ũtokea. Saa 6 sya ũtukũ, sita wĩ mĩthea, mũndũ wa mĩtĩ, nota wĩ mĩthea, mũndũ wa mĩtĩ, ona ngati wendoteka, onthe ndĩ na tei, ona ngati wendoteka, onthe ndĩ na tei, ndĩ kwakwa ndĩsovuka, ndionekana ndiũlea, ndĩ kwakwa ndĩsovuka, ndionekana ndiũlea. Isimani twĩte nasyo, kĩo kyaku no mbolea. Isimani twĩte nasyo, kĩo kyaku no mbolea. Oh! Saa 6 sya ũtukũ, simũ wĩngũnĩa. Saa 6 sya ũtukũ, awese samani mũka. Ngĩsa kwosa simũ, awese samani mũka. Ngĩsa kwosa simũ, kasani wako nyeawa. Kĩtimba ko kĩkwalasya, kasani wako nyeawa. Kĩtimba ko kĩkwalasya, kana nono kũiletesya. Atĩ wenda wongwe mami, kana nono kũiletesya. Atĩ wenda wongwe mami. Chao. Aiwa. Tena ndwĩ kĩkĩo, mbona ndwĩ tabia? Tena ndwĩ kĩkĩo, visa wĩno myasya ũtukũ. Tena wĩ mũthei, visa wĩno myasya ũsenyo. Tena wĩ mũthei, nakasena kũthoka, alawala mavono, nakasena kũthoka, alawala mavono, kana wakiwo nyusa, kana mũtwe kũvuna, kana wakiwo nyusa, kana mũtwe kũthũka. Nĩtũtavya, umanwe nakwa, kelĩtu nĩũtavya, umanwe nakwa, kĩloleni nĩngwa ngoni, tena nĩngwa wia, kĩloleni nĩngwa nthoni, syana nĩ kwa wĩa, nĩsyakwĩka kĩko mami, makwanĩka wĩke ũmena, nĩsyakwĩka kĩko mami, makwanĩka wĩke ũmena, nĩsyakwĩka ndokite, ũtũnũnĩ waku mami, nĩsyakwĩka ndokite, ũtũnũnĩ waku mami. Aivo. Mekane notia. Isho nĩngũkwĩa. Mekane notia. Kĩtimba kĩyĩsotuma. Weno no me mami. Kĩtimba kĩyĩsotuma. Weno no me mami. Weno nishi manau. Yamuya mayũkia. Weno nishi manau. Yamuya mayũkia. Na mwisho wa jono ngono. Ekonia no me mami. Na mwisho wa jono ngono. Ekonia no me mami. Wavikwe mũsuko wa Kaleli, mashabiki wa kanisa, eh? Mwago ya dance, tuma kĩndũ we. Ala. Magizileta. Mombasa, eh? Shauri ya Mule. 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 Ligoni. Everywhere. Rhythm wa Kilole. Vage. Wewe ule speaker kuu. Drama. Tete. Business wa Kilole. Wewe ule kana kaitwa. Ni Kilole ndakwe. Vage. Shauri ya Siva Ngwingwi. Aba. Kuya Kiatinene, Sweet Waters, ya. Tanda. Sabina. Nyakana kaitwa. Eliza. Yamugenda. Dennis Musyoka, athũkũma kaunti ya Kelesya, ĩthe ya mũuo, PA wa Mbati. Nĩsĩ nũkũmendeka. Kĩlole nĩ kĩng'ei. Masyĩtwa nĩmeũvenwa. Ngasya nĩkũmaina. Masyĩtwa nĩmeũvenwa. Ngasya nĩkũmaina. Ai, naketha nĩ maina. Mbona zamani amewa. Naketha nĩ maina. Mbona zamani amewa. Akina wa Mazuka. Nĩla timu yake. Ai, akina wa Mazuka. Nĩla timu yake. Vaivo. One, two, one, two. Marekebisho kiasi, eh? One, two, one, two. Oh yes, na ĩndĩ nĩ asante sana ala maendee kũmbĩa me locked nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM. Nĩ saa 5 sya mĩnanũtilĩka ndatĩka 7 na nĩngĩ kĩlungu kĩla kĩ kĩsevenĩ nĩ kwambata, kwambata na ĩndĩ masaa maminĩte kũvika vuvu twĩ nake mũndũ wĩ kĩlole, mwene ĩkundi ya Myanyani Boys Band, vala maendee na kũkwatangĩa waya, maendee na kũnengelelya syĩndũ ũndũ wendete na ĩndĩ vailĩ ũsĩ ndwĩde kwati kũnĩtwe nesa kwa nzĩa ĩla mbailu na ĩndĩ. Nĩ asante sana ala maendee kũmbĩa me locked kwĩsĩla ngalĩko sya Facebook na kwĩsĩla va ngalĩko sya YouTube. All 180 people who are watching live kwĩsĩla va ngalĩko sya YouTube, nĩ asante sana. Prince of Kenya akambĩa nĩ kĩlole kũsonga ũu. Moses M Muzau akambĩa mũna ũsu wĩ sawa kabisa kabisa, na ĩndĩ Peter Bulile nakuona, mũna ũmbĩa wĩ ngalĩko sya Machakos, Outer Kenya, Israel, ũkwĩtwa Sir Mike kana Doctor Mike, e locked, ena mũna ũkwĩtwa Caleb Zomba, onthe ala maendee na kũmbĩa me locked, kĩla mũndũ va aĩtye nĩ kĩlole. Rebecca Wayua arĩ nakuona akasya show yĩ fire, yĩ sawa kabisa. Robert Deto akasya onake locked. Na ĩndĩ Robert Deto, asante sana. Willy Donald, nakuona kĩvua katanzalae. Na onthe ala maendee kũmbĩa mĩtambo yũkĩte nesa, asante sana. Na ĩndĩ ũndũ masaa masongete nĩ kwĩte vaju, nĩ Mũtongoi FM na ngwatanĩo ya Mũkamba, twende na kũkwatya, nĩ kũkwatyanĩa. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla kwa 23915 ũndavye wĩ ngalĩko syĩva. Akambĩa, Mũtongoi FM, ngethesya Amasi Mbisi Mũthwii, Makanika Mwendwa, Nyayo Mwĩsĩ wa na Mama Masavu, makethwa nĩ Samuel ngalĩko sya Kasiluni. Mĩtambo yũkĩte nesa kabisa, ngalĩko sya Kibwezi, asante sana. Derek Wembakasi, nĩnakuona mwana ũsu e sawa vyũ. Ĩsu namba ĩminĩte na 096. Nĩ Peti kuma ngalĩko sya Mwania Ĩthanga, akambĩa mĩtambo yĩ sawa. Vipi, niko sawa. Baridi leo ni mob, akambĩa sana na mwacheki nikiwa ngalĩko sya Machakos mwa Kitanga Kaiani, akambĩa nĩ shambiki nĩ ndonya ama kama Matiang'i waya siko poa. Akasya salimika sana. Asante sana na kĩnze kyonthe kya Myanyani Boys Band. Nĩ kwambata, kwambata kũ ngalĩko sya Nzambani Kambo, tũmũkwetye nesa na ĩndĩ akambĩa kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa, ũsu etagwa Cyrus Kioko Nzambani. Na ĩndĩ ĩkundi ya Myanyani yendee na kwĩvanga, kwĩvanga, nĩ kana wĩsethĩa nĩtwendeea na kũkũna kĩnze. Syĩndũ ikũnĩtwe nesa kabisa kabisa. Ala maendee kũmbĩa me locked, nĩngĩ nĩ asante sana. Nĩtawa MC Bob. Ĩla ĩlumaita ya Mario nĩkyo nĩkwĩa ũũ nũla mũna wonie ndunzuke na mbeze the box nĩkwatye syĩndũ ikũnĩtwe nesa kwa nzĩa ĩla mbailu. Na ĩndĩ vaa nĩkwĩte mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩthaa wĩsure nesa vyũ. Twĩthĩawa tũikwatĩanĩa na band ĩketha nĩ yakũna live vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM studios. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, stoko mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, endeea na kwĩloela Mũtongoi TV. Na ĩndĩ ngalĩko sya Facebook, lilikana nesa twĩ vau live, ĩla nĩ Mũtongoi FM. Na ĩndĩ ngalĩko sya YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, stroke Mũtongoi FM. Endeea na kũkwĩthukĩĩsya na kũkwatĩanĩa naitũ. Na ĩndĩ nĩenda kwosa simũ kauta. Na ĩndĩ nambĩta na kwosa simũ ya yours. Nĩkwĩkĩta ũmbĩa nĩ kwambata, kwambata. Ũndavye ngalĩko syĩva, na ĩndĩ wenda kũtavya ĩkundi ya Myanyani ata. Na ĩndĩ pia no ũsyokete request ya yours kwĩsĩla kwa 23915. Simũ nenda kwosa itano, ngũtwae na mũtaratara nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya kwambata, kwambata. Mũtongoi FM, hello. You have received a reverse call. Ayo, pole sana. Mũtongoi FM, hello. Mũtongoi FM. Kwambata, kwambata. Ĩĩ, nĩtawa Jacinta kwa Mũtito wa andũ akwa tu. Ĩĩ, kũra mbarĩte kwambata, twĩ na karo wa mũkuta mwa. Right. Hapo sawa, ngalĩko ĩsu asya mambatĩte kwambata. Nosa simũ nĩ kwambata, kwambata, ũkandavya wĩ ngalĩko syĩva na ĩndĩ wenda ũtavya ĩkundi ya Mĩanyanĩ ata maende na kũthaũkĩa Kĩnzeva live. Na ĩndĩ itikĩte 11 ĩtina wa saa 5 sya ũtukũ, ona vaa nĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi FM Studios, wendete kũkwatĩanĩa na ĩkundi ya Mĩanyanĩ Boys Band ĩtongoew'e nĩ Kĩlole. Na nĩngĩ nĩwe wĩnyatangaza mũsimamo kana nĩ ngũthũrũ na ĩndĩ syĩndũ ikũndĩtwe nesa. Simũ nĩ itano na syĩu kwambata, kwambata. Mũtongoi FM, hello. Kwambata, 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 MC Bob. Yes, yes. Nye nĩ sawa kabisa. Ngalĩko yĩva? Ĩsu nĩ ngalĩko ya mathiko ũsu ma mwĩtĩkĩo kana sumu baridi. Asante sana, sumu baridi. Wenda ũlikana meana ata nthĩnĩ wa kwambata, kwambata? Ayo, nĩ mashabiki onthe ma Mũtongoi FM. Namea maemee vu tuendee na ũtanĩthw'e mũndũ ĩ Kĩlole. Asante sana. Ũsu wĩtawa Kioshe wa Mbosi ya syĩtwa kasi ikũrĩtwe nesa kabisa. Simũ vaa nĩ ende na kwosa kwosa, ende na kũtambua ala onthe maende na kũmbĩa me nthĩnĩ wa mĩtambo. Mũtongoi FM, hello. Mũtongoi TV FM. Yes, yes. Abednego Nguma nĩ ngalĩko sya Tala. Twembe kwambata, kwambata, nĩna bro va mũndũ ĩ Pato, na nĩenda twambate, twambate, twambate na Kĩsovo Kĩselie vala ũĩ. Ĩĩ, mũna ũsu wĩ fiti kabisa, kwanza nĩ mwana ũsu nĩ mũivanu vyũ. Asante sana. Asante. Ngalĩko ĩsu twambatĩte kwambata. Mũtongoi FM, hello. Hello, Mũtongoi FM. Yes, yes. Wĩneena na Bernard vaa Tanzania, vaa Moshi. Mwana mũkwete nesa vyũ, nĩvo meshikĩte aũme asu me sawa vyũ. Right. Aũme asu me magoli sana. Hapo sasa, na ĩndĩ pole sana, simũ ĩsu namĩtila by mistake. Mũtongoi FM, hello. Hello, Mũtongoi. Yes, yes. Ajenga, ũsu nĩ Vetelo Kalimani, mwano. Vetelo wa Kalimani, nĩkwasya wĩ fit kabisa. Mwano, yani, kwatite kwiwa tukwete nesa vyũ. Yani, wĩw'ĩte una ziliquid, mwana ũyiva kwa mba Jutex. Yenga, kakũtavye. Yes. Yenje viado nuviye bawe. Aye, viado, viado nĩ mwĩsĩ nesa kwĩtawa kũlĩlĩmbania, lakini ndani ta president wa Mbenga Nation. Nĩw'o. Mwanaume asu nĩw'o metawa. Me mande yu mwana ona vaikya kũkoma mwana ũmbianga. Vaikya kũkoma Vetelo wa Kalimani watangaza mũsimamo. Hapo sasa na ĩndĩ syĩndũ ikũrĩtwe nesa kabisa kabisa, ala maendelea kumpea, me ndani, tuko ndani tukiwa na Mũtukũ kana Shika Mbaya. Ũsu etawa Njose ngalĩko sya Masai, kũndũ kwĩtawa Kasekeleni. Kuno kũndũ kwĩtawa na ĩndĩ nĩ asante sana. Simũ vaa nende na kũsyosa na ĩndĩ nĩtambue. Na mbĩna kwosa simũ ya juu asu ũkandavya nĩ kwambata, kwambata. Pole sana ũsu walika maketini. Mũtongoi FM, hello. Yes, yes. Kwambata, kwambata. Kwambata. Nĩnendete na kuma ngalĩko syĩva? Tũnena kamwana Daniel kuma ngalĩko sya Malile. Mbayũkĩte sawa. Kabisa, kabisa. Kabisa. Hapo sasa twambatĩte kwambata. Simũ naku ende kwosa da, ũndavĩtye wĩ ngalĩko syĩva. Na ĩndĩ wenda ũtavya mwene ikundi kana wenda ũtavya ikundi ya Mĩanyanĩ Boys ata. Na kwĩ ava matongoew'e nĩ Kĩlole na ĩndĩ twende na kũkwatĩanĩa namo. Nĩ kana wĩsethĩa syĩndũ nĩsyalikwa, nĩsyakũnwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na kwĩa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, twĩ live, wasembela va ngalĩko sya YouTube, nĩ Mũtongoi TV stroke FM official. Nĩ kana wĩsethĩa nĩwekya comment ya yours vuvu, ũindavya wĩ ngalĩko syĩva, wĩsethĩa syĩndũ nĩsyakũnwa nesa. Nĩ Masai ngalĩko sya Kalie, naomba wimbo wa Samakuo, o latest Mũgei. Kũu nũkũthaũka kau nĩkwatĩe nĩwamina na kwĩw'a. Wĩw'a ata mũna, akambĩa nye nĩ sawa. Etawa ngalĩko sya Kavingoni, akambĩa twĩ vamwe, ũsu etawa Patrick Mzoea. Ngalĩko sya Kavingoni. Na ĩngĩ nene ndo same messages ila syenda na kũlika kwĩsĩla kwa 23915. Ala makendũmĩa me locked. Ambia Kĩlole atuchezee moja ya Kadhambi. Muli Malembwa. Nĩwamina na kwĩw'a. Akwambata, kwambata ni shabiki mpya. Akambia naitwa Mangeli. Kĩlole ako sawa kabisa. Anichezee Kilinga, kimosa nĩ nacho. Kimosa nĩ chachao. Ade best wameokulia ma stress, meokuya mũtwe. Ade ngitha we responsible nĩ kuna syĩndũ nesa. Pandi nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, twĩ nthĩnĩ wa live. Na nĩngĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthĩawa tũikwatĩanĩa na mwini, akatũkũnĩa Kĩnze live. Vaa nĩ kwĩa bado, vo twĩthĩawa twende na kũkĩlya inengo ila siende na kwĩtha si upcoming, atũka kuona syĩndũ nesa. Kĩla mũndũ ew'a ambĩte nĩ kwambata, kwambata. Na syĩndũ ikũnĩtwe nesa nyangwĩie, nĩw'ĩte ũta slay queen iva kwa mbwa langi. Na ĩndĩ nĩ asante sana. Ala mana kũmbea twende na kũkwatĩanĩa, kũkwatĩanĩa. Ndienda kwosa simũ kauta still sya kwambata, kwambata. Twambatĩte Mũtongoi FM, hello. Pole sana, Mũtongoi. Kwambata, kwambata. Mũtongoi FM, hello. Yes, yes. Wĩneena Kachungu kuma Masinga. Aha. Omake asu nĩw'a maendee nesa. Maendee nesa kabisa. Hapo sasa. Na ĩndĩ syĩndũ ikũnĩtwe nesa. Zipora kia, na kwosa namba ya, na kwosa simu yaku, nĩ kũndavya ngalĩko syĩva, na ĩndĩ wĩna aũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata kwambata. Na ndeto o ĩmwe, etha nĩ wathi wĩndaĩtya, kũla kwĩ ĩkundi ya Myanyanĩ Boys Band. Mũtongoi FM, hello. Kwambata, kwambata. Kwambata, kwambata. Wĩw'a ata? Nye nĩ sawa vyũ. Wĩneenete na Kasyoki kuma vaa Kĩthũngũinĩ. Aha. Kũsyĩma Ĩviavati. Asante sana. Twambatĩte kwambata. Mũna ũsu ĩ. Aha. Ũsongete nesa mũno ĩ. Aha. Mũna wathi wa ngũthũnũ. Wendo wa mbokime wa ngũthũnũ ĩmwe. Mbongi na ĩ ngũthũnũ. Ĩno nĩ ngũthũnũ. Hapo sasa ekala vuvu nĩ kwĩa syĩndũ siwĩthĩa wĩkwaĩthĩw'a nesa ũndũ wendete. Nakakwata kamwana ĩ. Aha. Andinĩa wathi wa suti nziũ Malĩndĩ, wa Kativũi. Suti nziũ Malĩndĩ. Suti nziũ. Aya, asante sana, ũsu wa Kativũi nũkwĩthwa ũyũkwata bado. Ndio kĩkuru wa Kĩthũngũinĩ. Kwambata, kwambata syĩndũ ikũnĩtwe nesa kabisa. Mũtongoi. Yes, kwambata, kwambata. Kwambata, kwambata, ndendete kuma ngalĩko syĩva? Wĩw'a ata MC Mpo? Nye nĩ sawa kabisa, nĩw'ĩte ta Slay Queen yĩ munyene. Ndio, ndio, ndio kabisa. Wĩneena na kĩng'ang'i kya makĩndũ mwene makina kĩla kĩlikaa ndianĩ na kĩyumĩlyo mũtwe nza. Aha. Eka ngũtavye vaa twambatĩte, twambatĩte twĩ ĩmwe kabisa. Ye ava kwenye nĩ kwambatĩsya wĩmanthĩe ngenji ya yua syĩla ũkwenda. Ndio, tivo vunenge na kũthĩĩa mwana ũsu ĩ. Wenda nĩ mwĩata? Mwana, eh? Ĩĩa mwananĩ ũsu ĩ. Aha. Awone wathi wa Kĩmangũ wĩna Lesoi, ũũ wa Lesoi. Oh, Lesoi nũndũ wa savalĩ ya kũthi naku kũndũ naku Kĩtui. Ndio, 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 ũsu nengĩ ti kĩng'ang'i kya makĩndũ mwene makina. Hapo sasa, mwene makinya ngalĩko sya makĩndũ nĩ asante sana. Na ĩndĩ, nĩ kwĩsĩla kũndũ kwĩtũ wĩtwa, ngalĩko sya Makueni. Nĩ kwĩa Mũtongoi FM yĩkwate nesa ngalĩko sya Makueni, kwĩsĩla nthĩnĩ wa 100.2. Na ĩndĩ kwĩsĩla kũndũ kwĩtwa Kĩtui, na kĩla vandũ vonthe wendeea kwĩthukĩĩsya ngalĩko mawĩthyũlũlũko ma Kĩtui, Kĩtui East, Kĩtui Central, Kĩtui Rural, nĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩtambo ya 103.3. Machakos County, wĩ vala vonthe wendeea na kwĩloela Mũtongoi na kwĩthukĩĩsya, nĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩtambo ya 103.3. Kũndũ na kuku Taita Taveta, Mombasa, mawĩthyũlũlũko ma Changamwe, Bombolulu, kũndũ kwa mũthemba ũsu, na ĩndĩ, Taveta nĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩtambo ya 102.9. Na nakwĩa, lilikana nesa twĩ vaya, live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, na still, kwĩsĩla, ĩla nĩ platform ya Facebook, ĩla nĩ fan page ya Mũtongoi. Sisya vuvu, ũsembele vuvu, wĩsetha nĩwekya comment ya yours. Ĩndĩ vate kwananga sana, enda kũtambũa shambiki kauta, ila syendena kwĩkwatĩla kwĩsĩla Facebook, nĩ kana wĩsetha ndinamũtie tina. Nũndũ vaa mekwatĩlĩte kwĩkwatĩla, and all 200 who are watching via streaming live kwĩsĩla YouTube, nĩ asante sana, nĩngwĩtha ndimo, nende na kũmũtambũa, kũmũtambũa. Vate kwananga saa, nĩkwĩa basi ĩndĩ ikũnĩtwe nesa ũndũ wendete, nenda kwenda ũsembela ngalĩko sya Facebook, nĩ kana wĩsethe nĩnatambũa ala onthe maendee na kũmbĩa syĩndũ ikũnĩtwe nesa ũndũ wendete. We, 100 people watching via Mũtongoi FM, ĩla nĩ Facebook. Na ĩndĩ, vaa mũna akĩtĩte ũvanga Tito Mũtua, akĩtĩte kũtheka kũtheka, akĩeta mũna wĩtawa Hassan Kĩtani. Na ĩndĩ makasya makĩte kwĩka. Ũkevwa Katanza laĩte nakwona, mwalimũ mĩthengeleko sya thitha mwingĩ. Asante sana syĩndũ ũkũnĩte nesa. Tito Mũtua, asante sana. Gavana wa diaspora, ũla wĩthĩa ongamĩte ĩkundi ya Vovyo Nyai. Nĩnakwona kabisa. Field Marshal Wambua, naku nĩngwene, Deno Muthash, ũsu ĩngĩ etawa Kipesh. Nĩnakwona Bosco Ng'ang'a, aketya kamwe ka wa Maria. Samu wa kũvindĩthya, Ndanza, ambĩte ngalĩko sya Ndani, Ndani, ngalĩko sya Komarok. Ngalĩko sya Karen, ve mũna ũkwĩtwa Eric, Eric, nĩnakwona Victor Munyoki, kana Victor Musyoki, nĩnakwona Chris Kasamba, nĩnakwona akambĩa MC Bob, syĩndũ ũkũnĩte nesa. Ben Mutua, ova ngalĩko sya Wote Town, akambĩa show yĩ sawa. Na ĩndĩ, enda kũtwaa na mĩtalatala ya ilungu, ũndũ wĩthĩa, yani, ũndũ wĩkwata mbanthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Nĩwĩsĩ nesa, Mũtongoi FM nĩ kameme kala kokie oyuyu, kaende na kũnengelelya syĩndũ ũndũ wendete, na kũtambũa inengo sitũ. Na ĩndĩ, vaa kwakya, kwakya, kana mĩthenya ya weekdays, kumĩlĩla mwendonĩ wa saa 10 nĩw'o tĩvingũa kĩsese kitũ. kĩno kya Mũtongoi FM, vala ũkwatĩanĩa na mwana-a-asa Robert Mũtũnga. Ũsu nĩw'aa asengi ayĩtwa Mwambũa Ngosi, ndisiambũa kyaũ na nĩngĩ, nĩnĩsĩ nesa nĩmũkwatĩanĩa kĩlungunĩ kya Twathimwe, kumĩla mwendonĩ wa saa 10 kwakya, kũthi ũvika mwendonĩ wa saa 1 wa kwakya, vala manengelelasya mũtĩ wa lelei, kĩkundi kana amena ĩla yĩthĩaa vuvu yĩthĩaa yĩw'ĩte mũyau ta mũna wekiwe mũselesani nĩ mala wĩthĩanaa na Man Roba, na ĩndĩ ũsu etawa Robert Mũtuku ena MC Toto. Na ĩndĩ makakũna kĩlungu kya Kasyũlya Ngove, kumĩla mwendonĩ wa saa 1 kũthi ũvika vaa mwendonĩ wa saa 4, vala nĩmanengelelasya kamũrembo. Kamũrembo katheka. Wekethĩa kew'ĩte mũyo, we na slay queen yĩ munyĩnĩ. Na ĩndĩ kaũnengelelasya kĩlungu kya Ndumbũli, vala kakwatĩanĩa na athũkũmi onthe, kĩla mũndũ w'onthe wamwĩte kwĩtũma na wamwĩte kana syĩndũ syaĩle ũkũnwa nesa kwa nzĩa ĩla mbaĩlu. Na ĩndĩ kelĩtu ketawa Manyanga, kana kelĩtu ka Makueni kĩlungunĩ kya Ndumbũli, kĩla kĩkũkĩa, ĩsu yĩtawa Mid Morning Show, ĩla ĩkũkĩa kumĩla mwendonĩ wa saa 4 kũthi ũvika vaa mwendonĩ wa saa 7. Na ĩndĩ kĩivya ngwatĩlo, pambina na kũvika vau, kĩvĩte ngwatĩlo wĩthĩaa nĩ mũna ũkwĩtwa Star Kĩvĩsĩ, kana ĩla ĩlumaita ya Ngwangwa, vala ũkũetea kĩlungu kya nĩ kyavya ngwatĩlo. Kumĩla mwendonĩ wa saa 10, na ĩndĩ nakwĩa nĩ kumĩla mwendonĩ wa saa 7 kũthi mwendonĩ wa saa 10 mũthenya. Na ĩndĩ nendee na kũelesya kumĩla Monday mpaka Friday. Na ĩndĩ vau wĩthana na mũna ũkwĩtwa Star Kĩvĩsĩ, ĩla ĩlumaita ya Ngwangwa Peter Mũtuse, na nĩ wa Maũnda. Ainengelelya mũtĩ ũũ ti ũngĩ ila nĩ MC Bob. Ĩla ĩlumaita ya Mario na John kwĩa ũsu yu ũla wĩkangaa u, wona akĩte ũvanga, vovya nyae, vovya nyae. Ĩsu nĩ dispenser ya Mũrĩti, anengire mashine nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya vovya nyae. Kumĩla mwendonĩ wa saa 10 sya mũthenya mpaka mwendonĩ wa saa 1 wa mawĩoo. Na ĩndĩ tĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania. Reggae Mania wetewe nĩ Mũtoto, kana Agal Toto, Faith Mutindi, AKA Agal Toto. Na ĩndĩ ũsu Mũrasa etha ena alongside DJ Rati International. Na ĩndĩ twĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kya mwiso kĩla kyambĩĩa mwendonĩ wa saa 4 kũthi ũvika vaa mwendonĩ wa saa 7 sya ũtukũ, kĩlungu kĩtawa Ngũnũ, kĩla weteawe nĩ Kasta kana ndakĩtalĩ ya wendo Ann Kezia Mũtheu. Na ĩndĩ nĩkwĩa isu nĩw'o mũtalatala, na ĩndĩ mũvango wa ilungu sya Mũtongoi FM. Yu masaa mavĩtĩte na kũvika vu nĩona ĩkundi ya mĩanyanĩ yĩ rada sana na yĩ ready kũmaolekethya kĩnze, kũsonga mpaka mwendonĩ wa vaya. Yu vaa nĩ kũsũnga yu. Etha wĩna kĩndũ wa yours, ĩkwatĩle. Na ĩndĩ ũyĩthĩa wĩ rada, wĩ ready sana, wĩsethĩa nĩtwasũnga. Na ĩkwatya ĩkundi ya mĩanyanĩ yĩ ready sana. Na ĩndĩ nenda ũmatalĩla, nĩ kana wĩsethĩa nĩtwambĩĩa ũkũna kĩnze. Na nĩ asante sana ala menda kũmbĩa me locked, syĩndũ ikũnĩtwe nesa. In three, two, one. Na wĩw'a kwĩ kĩlole, no mpaka ũkatĩke. Na wĩw'a kwĩ kĩlole, no mpaka ũkatĩke. Ngoma yetu kĩlole, no mpaka ũkatĩke. Ngoma yetu kĩlole, no mpaka ũkatĩke. Na wĩw'a kwĩ kĩlole, no mpaka ũkatĩke. Na wĩw'a kwĩ kĩlole, no mpaka ũkatĩke. Ngoma yetu samakuo, no mpaka ũkatĩke. Ngoma yetu samakuo, no mpaka ũkatĩke. Onetha wĩ mũkũũ, no mpaka ũtingishe. Onetha wĩ mũkũũ, no mpaka ũtingishe. Mwĩũka kĩ, mwĩũka. Ũla mwini wenyu. Ĩla mani yenyu. Ũla mwini wenyu. Ĩla mani yenyu. Ai, nalika nondonge. Mumanyikana. Nalika nondonge. Mumanyikana. Ai, sama kone muna. Elisha Juna. Sama kone muna. Elisha Juna. Kila. Facebook meandika, sama kone kinye. Facebook meandika, sama kone kinye. Masira ni mavema, kasema kumaina. Masira ni mavema, kasema kumaina. Naketha ni maina, mbona sama ni amega. Naketha ni maina, mbona sama ni amega. Akina wa masuka, na ladimu yake. Akina wa masuka, na ladimu yake. Vaivo. Inbox yakwa, matukithĩlya kyo. Mara nĩ mwekundo, mara nĩ maũmbonya. Ai, mara nĩ mwekundo, mara nĩ maũmbonya. Matasinyakana, tinisha nilo. Matasinyakana, tinisha nilo. Niloneka. Aba. Abizani manai, mali ya wanyambia. Abizani manai, mali ya wanyambia. Ukambane jezega, mwini wenda wekundo. Ukambane jezega, mwini wenda wekundo. Redio ni nyamwega, ona TV ni nyamwega. Redio ni nyamwega, ona TV ni nyamwona. Lakini ya vuma, mpaka ni nyekundu. Lakini ya vuma, mpaka ni nyekundu. Shindwe. vo, ityo methani ya Fido, mwene ndish, ĩno nĩ ngũthonokile, kĩvo kyao, kĩlole, nĩ kĩsembeu, na nĩ kĩnonoku, va Kenya. Tafuta insurance. Tafuta insurance, eh? Mwana wakwa. Sana. Wavikile silingi 10. Akukana na mwene yokumini, nzovi na kukuchoma shisha mpaka mashashi. Nakuchoma shisha mpaka mashashi. Bokisi ya mivela, nose kiduta koti. Sidi, mivela, nose kiduta koti. Nene yo mingaro, yusenda ku Dubai. Mingaro, yusenda ku Dubai. Ndeyo manye murembo. Sindu zakwa tutembee Amerika, tuone na tusyoka. Ndeyo manye murembo. Sindu zakwa tutembee Amerika, tuone na tusyoka. Murembo, pesa sivolinduke. Murembo, pesa sivolinduke. Syovona, Amerika tumina. Syovona, Amerika tumina. Tikoini, ila syakwa sya mboso. Tikoini, ila syakwa sya mboso. Tumite, Amerika kutwele. Ĩtũkusye, Amerika kutwele. Tũvone, ũtwĩte na wĩndũĩthya. Tũvone, ũtwĩte na wĩndũĩthya. Kĩmoyo, nĩkwate mwai mũima. Kĩmoyo, nĩkwate mwai mũima. Mapenzi, nĩkwonye makosembe. Mapenzi, nĩkwonye makosembe. Ũtambũe, ninye mũthono mwene. Ũtambũe, ninye mũthono mwene. Ile, ikaeka, samako. Ova umeolea, wewe. Ũtũ wavo, yomangani. Ya vilo, mwene dish. Ino nĩ ngothono kile, kĩvo, chao, kĩlole. Nĩkĩtembeu, na nĩkĩthonoku. Vagenya, nĩvotesi. Shauri ya Melody. Naftali Suarez. Mwana wako. Wangula mũndũ wĩsĩ, ngelesya mũndũ wa Mondegai na kĩvuvwa sana. Hapa ajabu sasa. Kia Beatles. Nyekĩlole nĩtwa mwana nĩ mwaitũ. Nyekĩlole nĩtwa mwana nĩ mwaitũ. Naku Ndevi wĩtwa mwana nĩ mwenyu. Naku Ndevi wĩtwa mwana nĩ mwenyu. Wasivika wĩtwa mwana nĩ mwenyu. Wasivika wĩtwa mwana nĩ mwenyu. We Mũteti wĩtwa mwana nĩ mwenyu. We Mũteti wĩtwa mwana nĩ mwenyu. Kana Kaitũ wĩtwa mwana nĩ mwenyu. Kana Kaitũ wĩtwa mwana nĩ mwenyu. Mashabiki mwĩtwa mwana nĩ mwenyu. Mashabiki mwĩtwa syana nĩ mwenyu. Ikilole ni mwisho wa solo, ni mwisho. Kilole ni mwisho wa solo, ni mwisho. Welewi ni mwisho wa rhythm, ni mwisho. Welewi ni mwisho wa rhythm, ni mwisho. Sivika ni mwisho, Kithembe ni mwisho. Wesivika ni mwisho, Kithembe ni mwisho. Muteti ni mwisho, wa Maize ni mwisho. Muteti ni mwisho, wa Maize ni mwisho. Wekeni ni mwisho, kwa Wini ni mwisho. Wekeni ni mwisho, kwa Wini ni mwisho. Ni mwisho wa solo, ni mwisho. Ngĩtembea mtaani nĩngwĩw'a ngĩmanyĩka. Samantha ũyũ ngĩtembea mtaani nĩngwĩw'a ngĩmanyĩka. Mashabiki maitambũa kĩlole namba nĩ myathani. Mashabiki maitambũa kĩlole namba nĩ myathani. Nakũndavya nĩ kwa mũyo yu nĩkie kinayosanisha. Nakũndavya nĩ kwa mũyo yu nĩkie kinayosanisha. Kumaanisha nĩna magana mapendeza matũnĩlomo. Kumaanisha nĩna magala me kĩnyume matũvĩlomo. Na kuna ruti vala sya mũgũka nĩmeũtambũa. Na kuna ruti vala sya mũgũka nĩmeũtambũa. Mashonga na kaishikana mema sya samaka tyotila. Mashonga na kaishikana mema sya samaka tyotila. Mavisa yakwa syonthe kuma kaseti ka mbee na ka kelĩ. Mavisa yakwa syonthe kuma kaseti ka mbee na ka kelĩ. Matindĩa no kĩlole masikare pasiru na ilenge. Matindĩa no kĩlole masikare pasiru na ilenge. Narudi nyuma ngajara nona mothe syavĩtũka. Narudi nyuma ngajara nona syonthe syavĩtũka. Matonthete ngoma sitaka sana sana matembea. Matonthete ngoma sitaka sana sana matembea. Matonthete ngoma sitaka sana matembea. Matonthete ngoma sitaka sana matembea. Katambua ye kĩnene nĩ kĩlole na nĩ kĩnonoku. Katambua ye kĩnene nĩ kĩlole na nĩ kĩnonoku. Nĩ kĩnonoku. Wa Kenya. Mitandao nimeingia hata Facebook na WhatsApp. Mitandao nimeingia hata Facebook na WhatsApp. Ona mpaka imo na Instagram kwanza nĩ mawaie. Ona mpaka imo na Instagram kwanza nĩ mawaie. Wapi kule teketeke? Ya. Jemima, eh? Wapi kule kasita? Wamwene bonda. Agelinda. Bazenda. Ya. Wapi kule? Daniel Mwanzia. Ya Afrika. Ya. ũndũ mũthya nthĩ ĩno. Kijana, nĩngũseng'a sana. Kijana, nĩngũseng'a sana. Kĩndũ nĩnĩsie kwĩthĩa vai ũndũ mũthya nthĩ ĩno. Nũndũ yĩla naĩ nanita, nũndũ yĩla naĩ nanita, nona twendanĩte ta tũtakesa ũkosana. Nye nũndũ yĩla naĩ nanita, nye nũndũ yĩla naĩ nanita, nona twendanĩte ta tũtakesa ũkosana. Tendene mũno nanita, tendene mũno nanita, mũvaka wendo kazidi, asyai make makamanya. Tendene mũno nanita, tendene mũno nanita, mũvaka wendo kazidi, asyai make makamanya. Nona ta tũtakesa kũkosana. Nona ta tũtakesa kũkosana. Ikaisule makuya mwete twĩthe Anita tũtaimwe. Nona ta tũtakesa kũtiana. Nona ta tũtakesa kũtiana. Kaikunduketha na wĩka twĩthe Anita tũtaimwe. Twĩtiana nyeni nanita, twĩtiana nyeni nanita, baby, no wamũthĩie kĩlole nyendya kũkosea. Twĩtiana nyeni nanita, twĩtiana nyeni nanita, kĩlole nowe wamũthĩie kĩlole nyendya ĩnosea. Anita, mavĩtyo nĩ maku. Anita, mavĩtyo nĩ maku. Wakengiwe nĩ mũtiso, mũkeka mavĩsi mwelĩ. Anita, mavĩtyo nĩ maku. Anita, mavĩtyo nĩ maku. Wakengiwe nĩ mũteti, mũkeka mavĩsi mwelĩ. Anita, kĩtumi nĩ kyaũ? Anita, kĩtumi nĩ kyaũ? Ũnanenge kĩla wambĩtasya na umasya ndaiwa. Anita, kĩtumi nĩ kyaũ? Anita, kĩtumi nĩ kyaũ? Ũnanenge kĩla wambĩtasya na umasya ndaiwa. Anita, wĩsyoka sukulu. Anita, wĩsyoka sukulu. Netha nĩ tayari shopping ngeka ya kwĩana. Anita, wĩsyoka sukulu. Anita, wĩsyoka sukulu. Netha nĩ tayari shopping ngeka ya kwĩana. Vai ũndũ ngĩmina kĩyana. Vai ũndũ ngĩmina kĩyana. Naĩ vata naku no kangosea, onake Yesũ nĩ ngũsĩ. Vai ũndũ ngĩmina kĩyana. Vai ũndũ ngĩmina kĩyana. Naĩ vata naku ona kangosea, onake Yesũ nĩ ngũsĩ. Nĩngĩw'a kwenye jukwaa la mikatiko. Nĩngĩw'a kwenye jukwaa la mikatiko. Kutumbuiza wapenzi wa muziki. Kutumbuiza wapenzi wa muziki. Kucheza ngoma benga kilumbĩ, hakuna mwingine. Mimi sasa wanifahamu. Kucheza ngoma benga kilumbĩ, hakuna mwingine. Dunia nzima sasa wanifahamu. Ingawa wengi baadhi ya walimwengu, ingawa wengi baadhi ya walimwengu wananishangaza sana wasanii, wananishangaza sana wasanii, kuniwekelea mambo ya uongo, kuniwekelea mambo ya uongo. Lakini kwangu Sama nasema nimeshazoea kuchafuliwa jina ni maasidi. Lakini kwangu Sama nasema nimeshazoea kuchafuliwa jina ni maasidi. Kumbuka Mungu ndiye mwenye uwezo. Kumbuka Mungu ndiye mwenye uwezo. Hufanya mambo yake bila kupingwa. Hufanya mambo yake bila kupingwa. Hakuna wa kubishana na Maulana. Hakuna wa kubishana na Maulana. Hata kama we ni nani nami, huwezi zuia mipango yake Muumba kutimia. Hata kama we ni nani mami, huwezi zuia mipango yake Muumba kutimia. Kwa hivyo ndugu, acha kuniandama. Kwa hivyo ndugu, acha kuniandama. Talenti yangu ni yangu uelewe. Talenti yangu ni yangu uelewe. Kiwango changu haiwezi kuwa yako. Talenti yangu haiwezi kuwa yako. Hata kama wa leo tata, bado unaweza wakakunana so. Hata nikifa wa leo tata, wayo ndo wĩsaĩthĩwa ndũkũna solo nĩkwĩtha nĩ maiti. Na mwisho nao nasema nitazunguka. Na mwisho sasa nasema nitazunguka. Nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Ethiopia, Rwanda, Burundi, hata Zaire. Ethiopia, Rwanda, Burundi, hata Zaire. Nigeria lazima wakatike mutindo wa kĩlole. Waloe jasho. Nigeria lazima wakatike mutindo wa kĩlole. Warembo wengi huko wapate ndozi. Dixon MC. Ethĩawa Katari, eh? Shauri ya Ndevi. Rithima wa Mati, eh? Obama na inya Sylvia. Hiyo ni barua kutoka kwa Christopher Munyonyo. Hiyo ni barua kutoka kwa Christopher Munyonyo. Ametutumia salamu nyingi na pongezi Munyonyo. Ametutumia salamu nyingi na pongezi Munyonyo. Ili anataka kujua kama tulifika salama. Pili anataka kujua kama tulifika salama. Ilikuwa ni Krismasi mwaka 95. Ilikuwa ni Krismasi mwaka 95. Tarehe 25 ndipo tulipata barua. Tarehe 25 ndipo tulipata barua ikitoka huko Kisii kwa Christopher Munyonyo. Ikitoka huko Kisii kwa Christopher Munyonyo. Tulipopokea barua, tulipiga simu Kisii. Tulipopokea barua, tulipiga simu Kisii. Tulipiga simu Kisii kwa Christopher Munyonyo. Tulipiga simu Kisii kwa Christopher Munyonyo. Tukamjulisha ya kwamba Kilole tulifika salama. Tukamjulisha ya kwamba Kilole tulifika salama. Sisi twarudisha asante kwa kutukumbuka Munyonyo. Sisi twarudisha asante kwa kutukumbuka Munyonyo. Mungu akulinde Munyonyo mpaka tutakapoonana. Mungu akulinde Munyonyo mpaka tutakapoonana. Shauri asifike 10. uko shwari. Ninatumai mrembo uko shwari. Nyajilola nyendo waku ni sawa. Mako tindo waku samani sawa. Lakini ve na thĩna mũno kipenzi. Lakini ve na thĩna mũno kivema. Upande wa mapenzi mbona ti sawa. Upande wa mapenzi mbona ti sawa. Nũndũ wendo wĩna poor connection. Nũndũ wendo wĩna poor connection. Darling. Baby, ni mimi nilikosa. Baby, ni mimi nilikosa. Kũnenga ndeto syaku kwa jirani. Kũnenga ndeto syaku kwa jirani. Karembo kaina nzomu ya mapenzi. Karembo kaina nzomu ya mapenzi. Na nũndũ nĩyo mũndũ ngakona ndishi. Na nũndũ nĩyo mũndũ ngakosa ndishi. Na nũndũ waĩkwasa mũno kipenzi. Na nũndũ waĩkwasa mũno kipenzi. Ngola wĩthĩawa mũrembo chene. Na ngola wĩthĩawa mũrembo chene. Wamanya. Kweli mapenzi tulifanya, kweli mapenzi tulifanya, lakini kupunguza zile mafeelings, lakini kupunguza zile mafeelings. Nũndũ vayo matukũ ndelochona, nũndũ vayo matukũ ndelochona. Nĩsa kũla koti ya kĩndũ kyakwa, nĩsa kũla koti ya kĩndũ kyakwa. Wewe ndakitari wa moyo wangu, wewe ndakitari wa moyo wangu. Kuma mũtwe mamutha onthe nĩ makwa, kuma mũtwe mamutha onthe nĩ makwa. Tumbĩa. Kweli. Pole, baby, nisamehe. Pole, baby, nisamehe. Nitalitunza penzi letu kumini. Nitalitunza penzi letu kumini. Ndikambĩla ũnengane syĩndũ syaku. Ndikambĩla ũnengane syĩndũ syaku. Ethĩtũre mũkeka kũtũlenga. Ethĩtũre mũkeka kũtũlenga. Vile wendo mara vyukumini. Vile wendo mara vyukumini. Ndoto no punguza mapenzi. Ndoto no punguza mapenzi. No punguza mapenzi. Yani we. Mwisho nataka kukuona. Mwisho nataka kukuoa. Ũketa wa kĩndũ kwa samawe kĩti. Ndienda sya inya lioni bibi yangu. Ndienda sya inya lioni bibi yangu. Nitamuweka na niwe mke mwenza. Nitamuweka na niwe mke mwenza. Mwĩkale mũtombonya sarakasi. Mwĩkale mũtombonya sarakasi. Wewe wena jonjo na nanje kuovea. Wewe wena jonjo na nanje kuovea. Manake na jonjo ni mona ndishi. Manake na jonjo ni mona ndishi. Speaker 10. kĩtheu, na nĩ kĩnonoku wa Kenya. Mashira Usara wa Kĩtũsa. Nũndũ wa Mathathi. Ndoro Kasokau. Shabiki. Wilfred, mrembo kuma kuya. Boli, shabiki, beste. Shabiki. Safiri, Kiati Nene, Magenja, Inyosia. Nĩngĩlole nyina nyelesye mawoni makwa. Nonanya wathi ũnyelesye ũkweli wakwa. Kĩla kyatumie nĩkola kũthi kanisa. Kĩla kyatumie nĩsyokea kĩthĩo kitũ kya tene. Kĩlole kwina nyelesye mawoni makwa. Nĩina wathi ũnyelesye ũkweli wakwa. Kĩla kyatumie nĩkola kũthi kanisa. Kĩla kyatumie nĩsyokea kĩthĩo kitũ kya tene. Ane mawoni makwa ngwĩthĩsya shabiki. Mũno nĩ wathi ngateiwe maimũ makwa. Makai mũikese kwona ta nĩnyĩte vangi. Tetea mata mwĩlĩ ndeto syakwa mũthenya. Ane mawoni makwa ngwĩthĩsya shabiki. Mũno nĩ wathi ngateiwe maimũ makwa. Makai mũikese kwona ta nĩnyĩte vangi. Ĩteyo ya matũ nĩmũtavye ndeto syakwa ngũmũtavye. Manengana na iwe mzane mama. Nakũthi kanisa ndyaselewa mpaka ikilasi. Mpaka kwaya ninye natuta kanisa. Esi saume ninye nakũna ngita nĩmũtavye. Manengana na iwe mzane mama. Nakũthi kanisa ndyaselewa mpaka kilasi. Mpaka kwaya ninye natuta kanisa. Esi saume ninye nakũna ngita nĩmũtavye. Nasomie Mbaibũ na ngasoma nthĩnĩ sana. Ĩndĩ kĩlole ngasema masyĩtwa me vau. Nĩmakĩmenya na wayĩmba yosa mako. Kana mũtiso na keki mũteti ndevi na langi. Nasomie Mbaibũ na ngasoma nthĩnĩ sana. Ĩndĩ kĩlole ngasema nĩ masyĩtwa me vau. Nĩmakĩsũngũ na maĩma yosa mako. Ngai mũtiso mũtuku mũteti. kya kĩthĩo kya tene. Ngewa syonthe mekwĩanĩsya Ayuti, Aisilaeli kana nginya Yelusaleme. Akũlya vasa ngalĩ akasindwa, na nye kĩlole ngamũa kũsyokea kĩthĩo kya tene. Syo kanisa singĩvie na Pastor Beki, na nĩvotinda ũivokea kĩla wa kyumwa. Thĩna kyake ndũthela wĩa na wĩwa. Kĩla wakwata ũtindĩa kũnenga pasta na ithelelwa. Syo kanisa singĩvie na Pastor Beki, nĩvotinda ũivokea kĩla wa kyumwa. Thĩna kwaku ndũthela wĩa na wĩwa. Kĩla wakwata ũtindĩa kũnenga pasta na ithelelwa. Nenga siri yoyote ya matũ maku. Ndavu kwetu ũthyũlĩkĩwe kavuli. Ayo wakalokolo wote kenengo mau. Na kalilo wote ũnenge susu. Maũndũ maku maku mtobamba koteleme. Nenga siri yoyote ya matũ maku. Ndavu kwetu ũthyũlĩkĩwe kavuli. Ayo wakalokolo wote kenengo mau. Na kalilo wote ũnenge susu. Maũndũ maku mtobamba koteleme. Patrick Buli Lunda, kuma Thika, in the family. Kĩtumi sya story syakwa wĩnĩwe ndũkwenda. Kĩlasi wĩsie kũvangĩte na vakasanya. Kĩlasi wĩsie kũvangĩte na vakasanya. Ona kavakeka wasyaĩwe Ũngelesa kũnakona. Kavakeka wasyaĩwe Ũngelesa kũnakona. Aya nĩ mateso kana ũmanya vate chuki yu nĩona. Nĩ mateso kana ũmanya vate chuki yu nĩona. Nanda kũsisya yovika, nona wela kwĩtĩlĩaw'a na mbandi ĩno. Yovika, nona wela kwĩtĩlĩaw'a na mbandi ĩno. Ĩtima, nena wĩte mũnene wĩana ũkĩma. Ĩtima, nena wĩte mũnene wĩana ũkĩma. Nayo sura, nena rangi wa sua kwa taitunda. Nayo sura, nena rangi wa sua kwa taitunda. Ndũsĩle, wĩnĩlew'a mwene wĩsila sya ndali. Ndũsĩle, wĩnĩlew'a mwene wĩsila sya ndali. Thĩna nĩ mariko, kuma wa mana kũthambya nĩ wasanisye. Nĩ mariko, kuma wa mana kũthambya nĩ wasanisye. mũtumba wa thani vyong'ona. Basi, wĩkĩa mũtumba wa thani vyong'ona. Kũkoma, wakoma ũtanĩta mbĩe vyonona. Kũkoma, wakoma ũtanĩta mbĩe vyonona. Syondula, wĩkĩa mathonda mathasya vaisongwa. Mimi yetu, wĩkĩa mathonda mathasya vaisongwa. Na yu nĩ kũsenga, nĩ wa kũsongwa nĩ wasendie. Murembo wikausha. Mashari, witata kumwonyesa manga vakwama. Mashari, witata kumwonyesa manga vakwama. Mahitaji, mena Kenya yonthe na Kenya ikowa. Mahitaji, mena Kenya yonthe na Kenya ikowa. Na bado, wĩsĩ mwana wĩvo nũkũna milioni. Na bado, wĩsĩ mwana wĩvo nũkũna milioni. Kasenga nĩkata, na ndiwa kila nũkũna milioni. Nĩkata, kana no sumia ziwe Mũndũ wĩna mamilioni. Kĩlasi kya kũthĩna mũndũ wĩna mamilioni. Lakini ti bugara yako makoini mamboso. Lakini ti bugara yena makoini mamboso. Shemurembo, nana wa uya kia welitu. Murembo, mbona wa uya kia welitu. Utola ndesunga, usiaite swa ikatho welitu. Utesunga, usiaite swa ikatho welitu. Murembo, murembo, niwe wakipiga ũndũ. Masavu, nĩmo ngwĩka makaema. Masavu, nĩmo ngwĩka makaema. Ninose, kaloni nũndũ wa mindo. Ninose, kaloni nũndũ wa mindo. Nyunyika, kavangosa kathoa. Nyunyika, kavangosa kathoa. Kashamba, inyengaima matunda. Kashamba, inyengaima matunda. Na njaka, kasumba ngalio mwanga. Na njaka, kasumba ngalio mwanga. Na njolwa, twevyo mwaisongwa. Na njolwa, twevyo na waisongwa. Wapi kuna ndio mwatie? Na shabiki yako. Aye. Wangu waku, wangu waku, mwana kuma kuya, Makueni mũthembu, mwana wakwa. Kamũgoni, ũndesa nĩkĩ naku? Kamũgoni, ũndesa nĩkĩ naku? Naiwona, naiwona, mapenzi nĩ namba ĩmwe. Kĩndesĩ, nĩkũneenany'a Kĩsũngũ. Kĩndesĩ, nĩkũneenany'a Kĩsũngũ. Nĩ mũka, mũtangwa nĩ mũsũngũ. Nĩ mũka, mũtangwa nĩ mũsũngũ. Onaku, mũkamba kĩvinyũta. Onaku, mũkamba kĩvinyũta. No ũshonde, na kwĩfanya wĩ mũsũngũ. No ũshonde, na kwĩfanya wĩ mũsũngũ. Ai tondũ, kĩtimba ũtwĩte nakyo. Ai tondũ, kĩtimba ũtwĩte nakyo. Kamũgoni, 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 ndo waku tũvĩte vau. Kamũgoni, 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 ndo waku tũvĩte vau. Kamũgoni, aivo. In three, two, one. Kamata. We kamũkondi kaondokete design ĩsu. Ĩsu yĩtawa Myanyani Boys Band, matongoew'e nĩ Kĩlole Samakuo. Na ĩndĩ va mĩtambo yumĩte ngala design ĩsu nĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV Official. Nĩkwatya wĩ locked kabisa kumĩla vaa mwendonĩ wa saa 4 kũkovikĩa oyuyu. Nĩtawa MC Bob, nĩkwĩa ũũ nũla mũnawonie ndunzuke na mbĩenzete box sya mbĩki sya mwĩte kwamwa sikasya Samakuo. Ai, akũna syĩndũ nesa na ĩndĩ vasongetwe ti mwendonĩ wa saa 6 na ndatĩka 40. Ndyenda kũmũthokya mwene ikundi ya Myanyani Boys Band, atonye kwĩtambulisha na itambũa mĩnaa yake ya mbandi, na itũtavya o kĩndũ one, two, three. Mũndũ wĩ Samakuo. Yes, yes. Wĩw'a ngata? Nĩwĩta kava. Syĩndũ wako nesa nda. Labda tũmetele mawete. Aiye, shambiki syaweta. Okay. Nĩsyatangaza mũsimamo. Okay. Nĩyo wĩtawa Samakuo. Ya, masyĩtwa makwa ma kĩvandĩnĩ ma tũmetaa M-Pesa vaa Kenya. Nĩtawa Philip Mwonge wa Kaloki. Masyĩtwa ma mbandi nĩ Samakuo, Kĩlole, Ngũthũnũ, kana Ngũthũshi, Mwene Ndishi. Saa ingĩ mambĩtaa o vaa Kenya. Masyĩtwa nĩmo maingĩ, na bado. Mwene masyĩtwa. Ninye masyĩtwa. Ninye mwene masyĩtwa vaa Kenya. Syĩndũ wakũna nesa na ĩndĩ, shambiki syasya ndũnakũna wathi wa Mwendwa Maria. Okay, vai thĩna nengĩ tũkũna wathi. Lakini nũndũ ĩvinda nĩ yaku, mwanyanĩ ũsu, no nginya ũsyoka tambũa aũme ala maku. Yes. Mwĩna ĩ ya kĩthembe vaa, yeah, mũna wa bass, yes, na mũna wa rhythm na vocalist wa yours. Yeah, ndiĩsĩ kana ninye ngũmatambulisha, kana mo maĩle kwĩtambulisha. Microphone yĩvo. Okay. Okay, twambĩa na ũyũ, okay, awete. Karibu sana, ũsu mũna wa bass. Tũtavye masyĩtwa ma yours. Nĩ mũna wa rhythm. Pole sana. Nĩtawa David, kana Davy, rhythm wa Kĩlole. Nĩvika vau. Asante sana. Drama. Kana wendo wete microphone, mwana ũkũnĩte syĩndũ. Yewe, congratulations, big up sana. Yes. Ĩndĩ kwa masyĩtwa nake ũyũ ndetawa Njogopai kana Spika 10, ũla drama wa Kĩlole vaa Kenya, nũndũ wa nĩ kĩnonoku. We na nĩ kĩnonoku. Asante sana, ũsu nĩ drama wa Kĩlole. Kwatia va. Nĩkwatya mwĩatangĩĩe kwa masyĩtwa nĩtwa Mũteti, kana John Mũteti Mwĩnzĩla, mwene wa ikundi ya mbandi ya Kyambisũ, lakini nĩ mũthũkũmi wa Kĩlole nũndũ nĩ kĩnonoku. Thank you. Asante sana, nĩ kĩnonoku. Na ĩndĩ vaa kando wa Maina, ve vocalist kwa matambũe. Kwa masyĩtwa mambĩta Kana Kaitũ, mwene mbandi ya Mbusyane Boys Band, vocalist wa Kĩlole. Nĩ kĩtembeu. Nũndũ nĩ kĩtembeu na nĩ kĩnonoku. Nĩ asante sana, vaa nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM, stroke Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩkwatye twĩ live, kwĩsĩla ngalĩkonĩ ya Facebook, twambĩĩa na kũstream vaya. Twende twamba ũsyoka, vala ve mwene mbandi, ũla nĩ Kĩlole, ambe ũtũtavya tũtonya ũmũkwatya ata. Ethĩwa ve mũndũ ũtonya ethĩa ayenda ũsupport mbandi yake, atonya ũmũkwatya ata, nĩ kana wĩse ethĩa syĩndũ nĩsyakũnĩka nesa na twaendeea na kũea inengo vaa Ũkamba. Yes, yes. Ngalĩko sya platforms. Platforms nĩ mbingĩ ila ũtonya ũngwatya. Kya mbee nĩ Facebook. Facebook nĩ na account ya Samakuo Kĩlole, yandĩkĩtwe Samakuo na Kĩlole. Ĩsu nĩ account ya Facebook. Bado kwĩ na page ya Facebook, ĩla bado no Samakuo Kĩlole, enda vau ũlaiki, tũkwatĩanĩe. Bado no tũkwatĩanĩe ũvande wa email. Email nĩ samakuomusic@gmail.com, eh? Na ĩndĩ yu kyama ti namba. Namba tũyendaa i mbesa mũno. Ona kanisa nengĩ vate nthembo ko ĩsendeea. Ya M-Pesa, nĩyo tũkwenda. Yeah, tũmanthaa mbesa vaa Kenya. Kwoou namba yakwa nĩ 07 10 937 884. Syokelela namba ĩsu ĩngĩ. 07 10 937 884. Namba ĩsu nĩ 0710 937 884. Yeah. No channel kyaku kya YouTube. Nĩ kana wĩsethĩa nĩ masembela vuvu, wĩsethĩa nĩ mekya subscription na kushare your content. Okay, channel kyakwa. Bado channel kyakwa kĩtawa o Samakuo Kĩlole. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩ Samakuo Kĩlole, Samakuo Kĩlole. So maivu ma click nini kasamu kakengele kaya katune ma make sure nĩ ma, not kakengele katune, ve kasamu kandĩkĩtwe subscribe katune, ma subscribe vu, alafu mayakanya ngengele, ve kasamu kavwau, kavwaa kakengele we. Mamina ũtina kakengele ku, mayĩkĩa all. Na kĩmbo kya nonoka vaa Kenya. Hapo sawa, na ĩndĩ ethĩa wĩsĩ wende na kũsyaĩĩsya kwĩsĩla ngalĩko sya YouTube, sembela vuvu nthĩnĩ wa channel kya Samaku nĩ kana wĩsethĩa nĩ wamũnenge subscribe, na wĩshare na shambiki ila ingĩ. Na ĩndĩ tũvikĩte vau, nakwĩa nĩtawa MC Bob, kana Mũyũrĩti Machine, nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV kana Mũtongoi FM, tũnenda kũkwatĩanĩa, kũkwatĩanĩa. Kũvikĩĩa vuvu, ve ala mamina na kwaĩlya kĩlungu, kumĩla vaa mwendonĩ wa saa 4 kũka ũvikĩĩa yu, na ndiema kũmũ big up nũndũ wa kwaĩlya. Nambĩĩte na producer, ũla nĩ Sam Maunda, ekwatĩĩe ũpande wa kũĩkĩĩthya kana kĩlungu nĩkyasonga kwa nzĩa ĩla mbaĩlu. Na ĩndĩ, ve kĩndũ kĩkwĩtwa sound, kana kũĩkĩĩthya ũvoo wa ngalĩko sya graphics, na light, ĩla ĩkwatĩĩtwe nĩ mũna ũkwĩtwa Makilovu. Big up sana na kucheki cheki ukiwa pale TX. Director wa kĩlungu, ũla nĩ Winnie, big up sana. Na ĩndĩ mũna wa graphics, Brian nĩwe ũkwona, vaa ĩtina wa ĩla, aũme maendee na ũkũna kĩnze, nũkwona malangi maendee na kũtembea vuvu. Ũsu nĩ wĩa wa graphic designer, nĩ kana wĩsethĩa syĩndũ nĩsyakũnĩka nesa. Still, camera lady ũla twĩ nake, eĩtwa Mary, na nĩngĩ nĩ asante sana. Still, nditũnga mũvea kwa mwene kĩlungu kĩĩ kya Kwambata Kwambata, ũla nĩ Star Kĩvĩsĩ. Big up sana my brother, mahali popote ulipo. Na ĩndĩ nditũnga mũvea kwa CEO wa Weru Television Services, Bossman Captain, big up sana. Na ni asante sana kwa kuendelea kupromote talents za hapa Ukambani kwa kutupea platforms. Big up tena sana. I salute you, sir. Na onthe ala maaĩlya kĩlungu kya vovenyaĩ, pole sana, ala maaĩlya kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Ĩsĩ saa ingĩ nĩthĩaa ndivovya nyaĩ kũndũ kũngĩ no kwĩthĩa, lakini anyway, ti ũndũ. Nĩ asante sana nũndũ wa kwĩtha nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata. O twambatĩte design ĩsu, nenda ũkĩta ũsyoka kũla kwĩ mbandi ya Myanyanĩ Boys. Matongoew'e nĩ Samakwo Kĩlole mwene, matũnenge mbathi ilĩ, na ĩndĩ nĩmo mekwĩthĩa maitũminĩa. Nĩkwatya mwĩ rada. Nĩkwatya mwĩ ready. Enda ũkĩto. Nĩkwatya mwĩ ready na ĩndĩ, yes, nĩthĩa ndimũnengelelya ũsũkani mũtũminĩe nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Kwambata Kwambata. In three, two, one. Twende kazi. Thank you. Nĩngũthũnũ, nĩngũthũnũ. Kĩlole, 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 kĩlole. Samakwa nĩngũthũnũ, nĩngũthũnũ, Samakwa nĩngũthũnũ, nĩngũthũnũ. Mwene ndishi, mwene ndishi, na ndika ũndũ, na ndika ũndũ. Mwene ndishi, mwene ndishi, naĩ kĩlole, naĩ kĩlole, naĩ kĩlole, naĩ kĩlole. Mwene ndishi, mwene ndishi, mwene ndishi, mwene ndishi. Ana mũgei nĩwatwaisye kĩlole, nĩwawei. Ana mũgei nĩwatwaisye kĩlole, nĩwawei. Mwĩĩtu wa mũkũlũ nĩwatwaisye kĩlole, nĩwatwaisye. Mwĩĩtu wa mũkũlũ nĩwatwaisye kĩlole, nĩwatwaisye.